Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kiɛ pay in jek ɛ Nuer Online TV. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruaacni tin kɔn tin ba nööŋ kɛ yɛ bi kɛ cua jeki kɛ pɛ̈th. Kä bi notification ba bi jɛ tuany kiɛ loth mɛn jiök ɛn ɣöö tëëkɛ video mi pay la̱r rɛc kiɛ tëëkɛ lɛr mi pay la̱r rɛc ɛ channel Nuer Online TV bɛ cua bi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Lɛr ɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca kuäär ni Kiir passport ɛ kuany gua̱a̱th ëë cɛ duɔth thi̱n ni kɛ ruɔ̱n 1943 rɛy wec ëë ci rɛydiɛn kɔn yak thi̱n kä Kenya. Ɛ jɛn passport nɛmɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial yɛn cɛ yak thi̱n rɛy wec kä Kenya kɛ ruɔ̱n 1943. Ca gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th mi cɛ wä kä ɛ tämɛ ca passport ɛmɛ ca jɛ kuany, ca jɛ no̱ŋɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ nɛy tëë ca kuany ɛ kumɛ South Sudan ɣöö wa gua̱a̱th ëë cɛ yak thi̱n rɛy nhial yɛn gua̱a̱th ëë ca passport ɛ ɛn ca jɛ jek thi̱n. Ci kɛn ɛ wä jek ɛn wi̱ni kä ca jɛ wä no̱o̱ŋ. Ɛn wi̱ni rɛy wec mi cɔali Torongo kä Baringa County kä Kenya. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan wa duɔ̱ɔ̱r wa jɛ kuany thi̱n cɔali Torongo kä Baringa County kä Kenya. Ɛn täämɛ ci kuäär ni Kiir jɛ lar ɛn ɣöö bɛ duel wal lat ɛn wi̱ni. Bɛ duel wal lat, duel wal bɛ lat, ɛ duel wal mi nyuuth ɛn ɣöö tɛth lɔcdɛ kɛ mɛn cɛ kɛ ɣöö ci tëkdɛ cɛ kɛn kiɛ ci yiëëdɛ kɛn bath kɛn cäŋ yiëëdan ëë pen rɛy nhial yɛn kɛ jɛ. Cɛ jɛ lar ɣöö ba duel wal ɛmɔ lat ɛn wi̱ni, cɛ gua̱a̱th ɛn ba duel wal lat thi̱n kä Kenya. Mi ba cɔl i̱ Kiir Hospital, cɛ bil kɛ ɣöö bɛ lat duel wal ɛmɔ, bɛ jɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛth, kɛ ɣöö cɛ kɛn ɛ rɛy wec ɛmɔ, gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial yɛn yak thi̱n kiɛ ci rɛy nhial yɛn cɛ pɛn thi̱n. Ɛ cɛ lɔaac kä jɛ ɛn Salva Kiir Mayardit, dee yɛn ɛ guic, ti Doctor Marial thi̱n, ɛ jɛ ram dan ɛn wä kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ba passport ɛ kiɛ ba duel wal ɛmɔ ba jɛ wä tuɔɔk, ba gua̱a̱th foundation ɛ kiɛ gua̱a̱th ba jɛ lat thi̱n, bɛ jɛ wä bil kɛnɛ nɛy tin la ji̱ Kenya, dee yɛn ɛ guic ti Kenya ni thi̱n, kɛ ɣöö ba duel wal ɛmɔ ba jɛ lat ɛn gua̱a̱mɛ. Dee yɛn ɛ guic ba jäl kɛn kɛ jäkni kiɛ ti woc kɛn pi̱w thi̱n, gua̱a̱th dan ɛn ci duel wal, kiɛ ca bil kɛ ɣöö ba duel wal ba jɛ lat thi̱n. Ca gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ rialikä kɛ ɣöö ba duel wal mi cɔali duel wal Kiir, rɛy wec kä Torongo kä Baringa County, rɛy wec kä Kenya, ci Salva Kiir cɛ jɛ bil kɛ ɣöö ba duel wal lat thi̱n kɛ tɛth lɔaacdɛ, ɛn Salva Kiir. Ɛn jek passport kä Salva Kiir, ni kɛ ruɔ̱n 1943 ëë ci wä ɛlɔ̱ŋ kä cu ŋot bä lɛl passport lɛl jek ɛn walɛ, ci jɛn ɛ kuäär, ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn ɛ guic ɛn Salva Kiir Mayardit kä thur nɔmɔ jɔɔcɛ lo̱o̱ jɛn. Dee yɛn ɛ guic bä ɛn bok ɛmɛ kiɛ ɛn passport ɛmɛ cia jɛ nɛn ca than lɛ tiɛ ca jɛ cam rɛl kiɛ cɛ pɛn. Gua̱a̱th dan cɛ pɛn thi̱n. Dɔ̱ŋ cɛ pɛn gua̱a̱th gɔaa kɛ ɣöö ciɛ cɛ jiäk bäni, but kɛ ɣöö ca jɛ jiäk nɔnɔ. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth, cɛ memory dɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p i̱ tëë thi̱n wal cɛ lɛ nööŋ, jɛn ɣöö ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Kä passport pɛnɛ ni kɛ ruɔ̱n 1943, nɔmɔ jɛn lɛr dan dee nööŋ yɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bi riet ti bi ka nyuak kɛ na, kä go̱rɛ ben ɣöö bi ji̱n ɛ comment kiɛ bi gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bi min la car bi ja gɔ̱r piny. Min di̱t ni jɛn lo̱ŋ ɣöö ji̱n ku subscribe kä bi jɛ cua nyuak kɛ nɛ kɔ̱kiɛn kiɛ ku jɛ share bäni. Bia tekɛ mal. Bye bye.